Ina ro ama, bibi ro paman, ta tu'u mena raka ra waktu sa. Ma nggabu ra ma nggari uma nahu, aina coba-coba mu mai hako. Ma ne'e si da mai mbere ma ngaha na'e. Klose? Eh, Klose, au mai ma ara uma nahu nggomi? Kabune ku uma ra salaja nahu ka wa'ur mpoi ngoho ba manusia. Penyakit ake taho da ca'u nahu di manusia re, Klose. Na'e ade na. Ti ne'e na ngaha sato'i rau. Iyo, ncihi nggahi ita re Heso. Mada ke Heso e sampe ra lao mpanga ku waru la Ningsih ke re ba hido loko ku. Ando du wara di ngaha di ese doro ka. Nahu ando au jaga kai ku doro ke pai da ngoho ba manusia. Harus jaga romom Heso dorom ke, watis jagam ro ngoho ba manusia, ando ntau spasi rau. Wati ca'um roti ro? Wati e, nahu wunga puasa. Jin Islam wati loa ngaha wunga wura puasa. Bau ruana ndede kaina, karena nami harus to'a aka parenta Ruma. Bau ruana ndede kaina, karena Ruma ma mbei rejeki, karena Ruma ma mbei nikmat mori. Wati ca'u podam? Caru ke. Wati, ede ra ne'em karingu nahu nggomi Klose, ndai ke sama-sama tipe jin. Manusia pa wa'um karingu ba nggomi ede. Nggara nahu rau si wati, selama nahu mbuipu to'ak di Ruma, watipu dahu kaim nahu hido re, dorom nggari nikmat mbei ba Ruma nahu re, ma ne'e si bade. Kombi nggomi rau ma kau ngoho manusia ese doro ka, andon bade uma nggomi rau manusia ka, ngge'e pa ngoho na, kalembo pu ademu. Pemimpin ma seraka ma na'e ade ra pengaruh ulu, karena seraka ra na'e ade sifat nami iblis. Kira-kira Klose, manusia ma bune da wa'u pengaruh ba nggomi ara dunia ke ni? Ma saba, ma ikhlas, makin poa goda re, ti wa'um si doho ede. Ain nggahi ma koso ota wancuku modan de. Ti ca'um ro? E wati e. Ake. Wati. Ake. Ti ca'uku nahu, nahu ma ngoa wa'um re. Bacam nahu ayat kursi, ma obu-obu nggomi pede re. Ake ni. Nahu ka puasaku re. Au ku tele kaim nggomi ka ma na'e, ngaha si ba nahu roti re, bata puasa nahu pede re. Nahu ma ngoa wa'umu, katufem nahu ma pinda alam. Ake ni ma na'e. Wati ca'uku ndoke, tele Rumae. Dengga mpa ni. Mata di ta ele, ta do.